payah, Indak, Andro. Baa payah, Cek? Yo itulah. Yo taka di zaman kini ko, eh. Kasado ditahan, kalua rumah ndak bisa. Aka baa ka manga iduik, ndak mati ekonomi tu. Nan ekonomi ndak do mati, Cek, awak mati juo nyo. Iyo, jo awak-awak tu bawa mati, ekonomi lah mati. Iyo. Kalau dulu urang manyabuik, kalau dulu kasua bajamu. Ah, kini ko urang nan bajamu. Iyo. Ah, dulu padi nan urang semprot. Iyo. Ah, kini ko urang bana nan disemprot. Ah, baa, dulu hewan nan di kandangan. Ah, kini ko urang dalam kandang dalam rumah. Ndak rumik tu. Ah, dulu musuah besar awak nan paliang takuik dek awak, baa, nan ketek-ketek ditakuikan. Ah, kini, nak, kalau urang baparang-parang namonyo, tantara nan urang takuikan di muko. Kalau dulu, ah, namonyo, tantara di muko, iyo, ah, medis di balakang. Iyo. Ah, kini urang medis nan di muko, iyo, tantara di balakang. Ndak dunia tabaliak dek man tu. Jadi, susah awak mangecek. Iyo. Sudah di dalam rumah ndak buliah kalua-kalua. Ah, dimasuak dalam panjaro awak. Ndak buliah tu dalam panjaro. Kini urang panjaro dikaluaan. Dan kalua-kalua rumah awak tu raso dalam panjaro awak. Ah, kini urang dalam panjaro tu lah dikaluaan. Awak disuruah, Pak, dalam rumah. Awak disuruah dalam rumah. Ah, iyo, samo itu. Ah, kan itu payah awak model itu tu. Jadi kini dituruik se aturan. Ah, ka bawah urang, ka bawah lo awak. Kecek pemerintah, jan kalua rumah, ndak kalua lo awak. Salam. Cek. Cek. Ambo Cek. Iko siapa tu nyo? Eh, bunyi anjiang. Iyo. Assalamualaikum sajo lah itu, assalamualaikum. Yo, assalamualaikum, salam, salam, salam. Aduh, duh, duh, duh. Dari ma Adang ni, Dang? Ya. Bah, kok itu? Pulang basunek. Sia sunek? Awak. Kaduo. Ado sunek perai tadi. Ha. Ambo lalu sinan buka sunek gratis. Tu ambo sato lo. Nyo karek, eh? Ndak, di karek lah. Tampek lah. Tampek apo tu, tampek urang sunek. Urang sunek tu. Kalau gratis kan awak kini, ah, nanti namo gratis, cek awak sato. Bantuak tu sasendok apeknyo, lecet pakai aia. Baras tu, eh? Ndak, mintak lo ambo aia, Cek. Alah, ka rumah Amaik mah. Inyo magi tadi mah, nama anak Amaik ni? Oh, iyo, iyo, salam. Maik, agiah mintak aia, mintak kecek ka anak, Maik. Ah, apo acara ni? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bakumpua-kumpua, nyo lah dilarang bakumpua-kumpua. Kini covid corona, bakumpua-kumpua dilarang. Kareh, kareh. Ndak buliah kumpua takah iko doh, kumpua ciek duo jarak sameter duo. Ah, tadi covid, covid corona. Covid corona. Ah, tu, Cek. Jadi ndak buliah kumpua doh, cek ustaz-ustaz itu. Corona virus 19. Itu pakai covid, covid apa? Covid tu corona virus 19. Ah. Jadi digabuang. Digabuang covid. Covid. Ya. Jadi awak ndak buliah bakumpua doh. Berarti lah komplit sudah, nah. Salang sumbayang Jumaik ditagahan, dilarang. Ah. Ndak buliah Jumaik doh. Samantaro waktu dilarang. Di ma ndak buliah Jumaik? Saluruah nagari. Ndak buliah urang solat doh. Salat lai buliah, tapi Jumaik ditiadakan dulu. Masajik, maksudnyo. Masajik. Berarti kurang hari ciek tu. Ndak mangarati. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Sabtu lai. Yo. Jumaik ditiadakan ma? Yo. Yo. Indak. Ganti salat zuhurnyo di rumah. Awak itu mah. Hari tetap. Panik deh, Cek. Tolong, tapi Cek. Hari Jumaik, hari Jumaik ditiadakan, berarti itu kurang hari. Ndak, Jumaik ko. Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Pak, minum, Pak. Ah, ni. Anak Mak, Pak. Oh, deh, makasih. Anak Maik ko? Yo, Pak. Sia namo? Oh. Ipan. Oh, Pono. Di ma Pono sakolah? Ma sakolah. Sakolah bawah, Pak. Ma sakolah. Anak sia, Pak? Anak Maik. Baduo mah. Baduo. Ado dek ko mah, adiak mah. Tigo lai adiak mah siko mah. Oh, nan manuang kambiang tu iko? Indak. Nan kualo kambiang. Nan kualo kambiang tu? Yo. Kakak, eh? Kakak, eh, nyo, nan kakak mah pang kambiang tu. Eh, maksudnyo ma sakolah? Di ma sakolah? Ma sakolah. Sakolah bawah, Pak, ah. Yo, ini sia buah ma sakolah tu kamari? Ndak, Pak. Pado jauah awak ka ulang-ulang. Angkek barek, Pak. Oh, barek. Yo. Berarti awak se ka sinan pulang. Yo, Pak. Ko abak awak ko? Yo, Pak. Ndak ado abak nan lain, tuka abak ko, eh. Leh, Pak. Boleh. Ndak, jan tu tuka lo, abak setia ko. Ko rajin mah, rajin, eh. Mak, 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 ni rancak mak lai. Hei. Tuka mak, Pak. Ndak dah. Tuka misalnyo mak jawi, mak kambiang ni mo. Ndak. Ndak dah. Ah, ndak, kambiang ko nyo pangana, Dek. Dek abak. Lai ka balon, lai ka balon, Dek abak. Lai ka balon, Abak. Lai baranak kambiang ko? Lai. Lai. Ah. Ah. Kambiang lai baranak, tapi ilang-ilang se ndak ya, nak ma ya. Kambiang jantan ado? Ndak. Ha, baa kok baranak kambiang? Lembek. Lapeh, sia lapeh, lapeh, apa Maik ko lapeh, eh? Indak, jo lah. Lapeh. Oh, lapeh. Oh, lapeh. Berarti nan jantannyo nan lain tu mah. Jadi nyo kawin jo urang lain. Nyo samo cewek kami ang ko. Nyo basandang lu nyo. Bara ikua anak kini? Anak duo. Ah, nyo kecek an tak ado. Nyo kecek an tak ado. Nyo kecek an tak baranak kambiang. Kecek an mati. Lu ngaji? Hei. Satu tambah satu bara ko yo ngaji? Duo. Itu ndak mangaji tu. Ngaji namo tu, barituang namo tu. Barituang tu mah. Oh, yo ngaji, Pak, salah. Kanyo lah tu nyoan. Kalau ngaji, misal, kalau barituang pandai. Hei. A, ba, ta. Itu digabuang jadi a nyo. Bata. Bata. Jadi ba nak tu. Bagus boleh ba anak. Boleh ba teliang nak. Wah, ancak sajo kau itu, ancak tak mah. Ndak nyo juara mah, juara pesantren mah. Pesantren ya. Nyo khusus bahasa Inggris. Buah azan, cek azan sa. Azan bisa. Alah, rancak, rancak. Hebat, tiang azan. Iyo, hebat nah. Tibo dah apak, apak kok dungu. Hebat, iya. Nyo les bahasa Inggris mah. Nyo pandai bahasa Inggris mah. Oh, ko bara ko? Duo. Tambah duo. Ampek. Kurang ciek. Tigo. Aia turun. Aia turun apo yo? Tu takok taki tu mah. Iyo. Aia turun apo yo? Takok taki tu mah. Aia turun, turun lagi. Tu carito urang gadang-gadang mah, Pak, ya. Tu carito urang gadang mah, Pak, ya. Ndak carito urang gadang, duo tambah duo. Ndak, anak dia jadi, jadi tambah, tambah jadi, eh. Ampek kurang ciek tigo. Aduh, aia turun. Ndak takok doh, Pak, jawek, eh, Pak, tanyo lah. Ndak takok doh, Pak. Takok doh, Pak. Ha, abak Ipal tahu tu mah. Anjiang buang aia ketek. Dijogek kaki cek, kan tigo-tigo lah tu. Oh, iya. Ha, iya. Santiang ko mah. Si anjiang. Anjiang bapak lah. Enggak, apak anjiang lah. Apak anjiang, iyo tu. Iyo. Ha, iyo tu. Aku anak nan mambela. Iyo. Mantap, mantap, mambela tubuh di negara, aku mambela negara. Iyo, iyo. Lagi ni mambela bapak ah. Iyo. Mantap, mantap. Jauah bara kilo sekolah dari siko? 2 kilo, eh. 2 kilo? Iyo. Jalan kaki tadi tu. Eh, barek mano 2 kilo tu? Dakek. Ayo, apak usulan ja. Nan 2 kilo ko tu ndak barek, Dang? Ndak. Iyo, kilo perjalanan. Ini kilo perjalanan, yo. Kilometer. Kilometer. Nan 2 kilo tu yo bakiak. Jadi ayah ko ustad di siko? Iyo. Di musala ko liau mambawa apo urang sumbayang? Bawa sumbayang, yo. Oh, nyo bawa di amek urang sumbayang. Itu mako bakumpua-kumpua ko ndak buliah doh, dilarang. Sabab nyo penurunan itu, peneruskannyo ko. Penerusan ko nyo nampak tu. Nyo kan nampak racun ko dalam, nampak dari Cek? Ndak. Racun, oh, cappuccino apo ko? Ndak jaleh kecek amat dari pertamo. Penularan beracun. Nyo masalah kronis kini corona. Corona ko nyo kan dari virus tu kan nampak tu, nampak dalam lah. Ndak. Dah nampak. Apa tu amak? Ndak, kalau ambo lai tampak, tampak, Mak. Eh, kecek ka amak lu, mak, basanak lai, mak, bali urang makan ya. Kecek tamu ayah makan ya. Ya. Ambo kecek amak ambo dendiang gulai nan masiak ya. Yo. Dia samba ya. Mai, Mai, corona tu tampak tu, Mai. Tagak di bawah tu ah. Itu sona tu mah. Itu mah cek ah, adang, ondrung. Siapa makan ondrung? Iyo. Awak ko ndak buliah bakumpua-kumpua takah iko doh. Sebab dilarang. Nan malarang? Dia ka Covid Cino ko, ah. Covid Cino ko. Anu. Kadang-kadang amek mah mangecek. Covid Cino, Covid Cino doh. Kopinot. Alah. Covid, Covid. Ah, Covid. Lah, lah, tamu sajo. Iyo, pokoknyo, sona, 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 sona. Corona. Ah, corona, corona. Corona virus 19. Ah, iyo. Jadi, awak ndak buliah doh bakumpua-kumpua. Iyo. Sumbayang, kalau Jumaik. Pak RT, Pak Lurah ko lah tajun ka lapangan. Aduh, lah, sosialisasi. Sosialisasi. Iyo, sosialisasi mangecekan. Ah. Baso Jumaik di rumah se. Habis tu sosialisasi. Berarti hari Jumaik? Sosialisasi. Ndak buliah, eh? Iyo, ndak buliah Jumaik di masajik tu. Ah, iyo, kurang. Ganti sumbayang, sumbayang apo, sumbayang biaso se. Biaso se. Iyo. Takah iko ko rusuah awak nan ngaji. Iko kalau nyo bacarito jo awak urang takah iko ko cek ah. Ambo tahu nah jo lecet tu macam. Ha. Ambo tahu latak kalem, kalem, kalem manis, ya? Kalem manis tu macam. Ambo rusuah awak tu. Ah, iya. Asa ujan ari pangana nak minum aia pan, pan. Pancuran. Panta sajo tu mah. Ndak ka rusuah awak tu. Dah, itulah. Bulan puaso nyo nak minum aia karam, karam. Mandi. Karambia sajo tu mah. Indak. Cak Maik indak ngecek lai. Indak tu awak dari musala, dari masajik suruah umum lah, cek. Keceknyo. Awak sabagai pengurus. Tapi mau umum jan begitu. Oh, Maik pengurus masajik siko. Iyo, tu mangecekan supayo awak jan, Jumaik ko di rumah sajo panganti, eh. Panganti Jumaik ko salat awak mati. Itu arti. Isi itu, ah. Ah, isi itu. Iyo, isi. Jadi, intinyo baitu, ndak buliah bakumpua-kumpua. Iyo. Kalau ndak bisa ngecek, numpang ka Lecet, suruah Lecet magiah tahu ka kawan-kawan. Itu malah awak bisa. Tasangkuik-sangkuik baitu rusuah urang. Ndak, lai bisa, lai bisa. Kaden paniang den, ada urang lah pacameh yo. Jadi, kalau ndak bisa ngecek umpan. Ndak, kini kan situasi tampek awak mangecek kan lai tapek lo, Dang. Alam rancak. Ndak, alam rancak, urang kan mandanga, mandanga kecek ko rusuah. Ijan sasak angok je lah, Mek, ngecek mode biaso. Ndak, biaso ngecek lah. Tahu den, tahu latak kalian. Den muncuang den ngalih bapagaan den. Inyo punyo muncuang. Den muncuang-muncuang den tu angok den tu. Yo, main lagi penerang. Ah, kecek pasan lurah ka Mek manyampaian ka masyarakat ko. Kecekan ka warga. Supayo Jumaat ditiadakan di masajik. Sabab covid Cino se. Di musala se. Di musala malah, ndak, ma tu Jumaik di musala, di masajik Jumaik. Yo, masajik ndak buliah tu musala. Bukan, Jumaik ko panganti salat zuhur di rumah. Oh, di rumah. Di rumah salat zuhur. Salat Jumaik ko salat zuhur di rumah. Panganti Jumaat. Awak lah sumbayang juo. Panganti hari Jumaik, hari a lai? Panganti hari Jumaik ko hari a? Ndak, Jumaik ma ado diganti-ganti, ndak ado diganti tu. Indak salat Jumaat ko. Tapi hari Jumaik ditiadakan, ado ganti hari Jumaik ko apo ndak? Itu mungkin. Indak ado doh, Mek tatap. Berarti kurang hari ciek. Ndak mangarati. Yo dah, dun, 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 dun. Mandanga. Senin, Selasa, Rabu, Kamih, Sabtu se lai. Oi, Adang. Ah, ganti. Nyo suruah maniko, ah. Ha. Kan inyo tarang dek Amaik tadi mah. Amaik tu inyo manarang dek sasak se angok, eh. Ah, inyo dek, iyo, inyo Amaik ko manarangan ganti Jumaik ko di rumah. Iyo. Adang. Indak, ah, salah tu. Indak baganti, salat Jumaik ko ditiadakan masajik. Ganti jo salat biaso, salat fardu. Nan ditiadaan ko lai tahu, Dang? Indak, indak. Indak Jumaik ado. Hah? Indak Jumaik. Nan hari Jumaik tetap ado. Iyo. Tapi pelaksanaan salat Jumaik ndak ado di masajik doh. Inyo manarangan ndak pandai. Ah, itu dia kecek. Nah, itu cak mah. Iyo. Itu cak mah. Acu dari camat, ko dari lurah camat. Iyo, pokok dari pusat lah cerita, minta sampai ke pengurus. Pusat ko pusat apo? Iyo, pusat grosir, pusat pembelanjaan, pusat komunikasi, pusat a, pusat. Ndak, ndak. Iyo, pusat tu, apo tu dari Mek, Mek, Mek. Pusat informasi. Pusat informasi. Jadi, terakhir tibo di masajik di apo. Anyo serukan takah itu. Kamaik bantuak itu manyerukannyo. Iyo, katonyo, kini Jumaik ndak ado doh, ganti jo zuhur di rumah, cak itu sajo. Kalau dia punyo utak, punyo utak dia pikir. Sia nak punyo utak? Iyo, itulah nan kecek ka awak. Ah, itu bang. Ambo buang aia santa lah, nyo buang aia santa je lah. Rancak lecet. Santa nyo buang aia, buang aia. Ah, itu namo itu mode. Bantuak urang sasak kayu supremasi, agaknyo tak itu mode mah. Sabananyo urang bantuak itu, manga sak buang aia santa lewat sak kayamban dek ulah mamaik kecek tu. Amaik kecek tu tagantuang-gantuang sasak angok urang tu. Nyo lagi panarang tak tolong dulu, itu. Ndak ngalih itu nah, urang mangarati kini. Alun tahu lah, kilim takalam, kilim takalap je, bitu je. Jadi ndak bitu dari cek tu sabananyo maleh apo se mah, manganai dengan apo Maik ko. Nah, jadi itu Maik nan lah jaleh caritonyo kalau jaleh. Yo lah, jaleh lah. Intinyo ndak buliah bakumpua-kumpua. Yo. Harus berjarak awak dari kawan samo kawan. Yo. Buliah ndak tu ado karamaian. Ado karamaian ndak buliah. Atau kerumunan. Kerumunan tu lain lo tu mah. Karamaian tu apo tu? Karamaian jo kerumunan samo. Kerumunan tu ndak bakalimun, Wak? Iyo, bakalimun. Kerumunan tu barami-rami, tu ndak buliah. Oh, barami-rami. Iyo. Ndak buliah. Iyo. Sadang sumbayang kan barami-rami tu. Iyo. Iyo. Buliah. Baru ado ko asar lah tibo lah nak, ah. Oh, maaf, ya. Sumbayang masajik. Sumbayang buliah. Masajik masalah. Oh, di rumah. Iyo, rumah. Di rumah, sumbayang lah, Mak. Iyo.